Agbati. Seafood. Seafood. Ikaw po na seafood. Green soup. Ikaw ba na green taxi? Hapusgan mo, ane. Hapusgan mo. You're gonna be like strong. 10 times. You take a lot of it. You're gonna be stronger than Wala na pala sa itong groceries, no? Agbati. Spinach. Basta si Bao sa ibang gabi. You have also that I tasted in Canada like this green soup. It's different. Dito sa Alberta, idapo nila Chinese restaurant. Wala man na sa mo as kachiwan ng tingin probinsya ka na dito. You don't get that. Lisod na kita mag-content no kay dili ta kapuko sa atong kaugalingon ato lay palaben sa atong mga kauban no, na inyong partner so kita mi nagko-content ani. So na nagpangaon na mo serve o nag-serve ang kuan kining seafood soup. Sige ba si White Los Canada? Ay, wag lang. Ya si Ingrid kadong anak ni Camila. Dito nagsaskakon pero karon to anak Amerikano. Ikaw auntie. Sige na, you take the soup and it's still hot. It's very good. Very good, it's very good. Alinon. Mahal pa. Mahal ka dito. Comment lang. Ay, sige, pwede na ka na wala ka na. Ay, lalasa ka. Ang problema. Ako ang magmamay ka na.